padat luar biasa. Geupinah jahé aneuk tanyoe mantong dua kemungkinan, nyan cabeueng perjalanan. Ketimbang orang tua lôn, Abu. Kubeurangkat. Minah, lôn lakée meu'ah, Minah. Gata tinggai inoe, kon lôn hana sayang keu gata. Tanggong jaweueb keu kawöm lôn. Cukôp na jai tanggong jaweueb lôn singoh ketimbang keuluwarga lôn. Aneuk peumimpin mawai selalu mengutamakan kepada kaumnya ketimbang keluarga. Jinoe beda, até nama kai that keudroe, ka tumbon pruet, nyan ka barek. Nyoe hana kupeugah sawa. Dum. Jinoe jalan-jalan dipajoh. Nyoe ngeulawat peumimpin inoe. Kon hinoe. Bék hinoe-hinoe, kèe teuka ulèe uyueb lagèe bunoe. Kon hinoe nyang peugah. Hana rupat, di langét hinoe kadang. Haba inoe hana peugah padoh, ya. Deukah na meupu-pu ka. Putôh janggot. Bukan. Nyan lé peumimpin awai langsong lé u depan geuyue. Mengingat kaum, apalagi masa Saidina Umar lé, sampai-sampai dia keliling meusaboh gampông nyan, masyarakat na jimeuduek. Umar bin Khattab peumimpin awai mak. Padum gampông na lôn ka lôn pajoh bu, kawöm lôn ka lheueh pajoh bu. Tanyoe sibagoe peumimpin lagèe nyan na jiteumé meunan mak, hana mak. Iteumé itamong rumoh duafa 10 boh. Iteubiet limong boh. Limong boh tu kai pajoh. Lah teungku, oh, siat. Kiban cara, wallahu alam. Nyang namun, ka lam pruet. Nyang hék, haji lom. Hai gobnyan di gampông meuseu keu agama na geupike, kupiah na leukang, surban na sabe, bajèe koko sabe na. Meunan gobnyan situasi gampông. Agama gobnyan pike, rumoh duafa gobnyan meuwajib. Nyan tamasya lam ngon peurumoh. Ngon péng soe, péng ureueng tuha ka utoe yok-yok. Rumoh gobnyan teubiet saja lé jok. Ha, lam pruet awaknyan. Jak haji lagi. Ha, haji ngon péng nyan, Bu. Waduh, bak keudè lom. Duek bak keudè kheun. Oh, ka na? Ka. Pat na, Bang, lah? Sinan geudolak. Geukheun. Ka bèk ka kheun-kheun lah, keu kèe haji jinoe. Nyan ni. Lôn jinoe haji, bajèe ka putéh. Phon cit bajèe teulôk beulanga. Ha, panyang keunoe u yup. Ha, nyang phon ilèe meutuka bajèe peurumoh. Nyan haji meutuah nyan. Hai bajèe peurumoh ilèe meutuka, hai ibu haji, ibu hajah, bajèe ka unoe. Tinggai lu keutat dalam. Dudoe tusuet bajèe haji nyan, keunong bajèe cap iték luwa. Oh, nyan ka hana teupeu lagèe biasa lom. Pakon? Kareuna jak haji ngon péng ureueng gasien nyang ka utok yok-yok. Hana peubuet teungku. Lalu peumimpin mawai Abdul Muthalib neubeurangkat tinggai Aminah masa nyan. Han teungoh neukheun-kheun lé Aminah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Watèe nyan tinggai ngon Suwaibah. Tanyong Suwaibah, "Kak Aminah, peue na aphai lé sabe-sabe bunoe kon?" "Lôn kheun doa bacut lé bang lah awai-awai, di kutika gobnyan mantong udeb. Watèe neuwoe-neuwoe daripada neujak meuniaga, mah cakap mak, neusilak bajèe lôn, neukheun doa, 'La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.' Gupruh mantong pusat lôn." Nyan lôn kheun nyan neuseubut keu Aminah, nyoe, nyan doa Nabi Nuh. Watèe dalam pruet eungkôt, nyan sabe-sabe baca. Nyang keujeuet malam nyoe mak meutuwah. Meunyoe na, meu'ah cakap lôn peugah nyang mumè lam keunawan. Bèk sagai-sagai neukheun sabe-sabe. Bèk neupeuleueh-peuleueh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sabe mak. Trok ureueng nyan ka u dalam u ateueh Bukét Safa. Bukét Safa nyan di ateueh manyang. Taék lam bukét nyan teungku deuh inan Ka'bah meutumpôk. Kheun lé ureueng Abdul Muthalib kiban cara Ka'bah neuprok mo mandum. Kheun Abdul Muthalib, "Bèk lé kamoe meutuwah eu. Jinoe tameudoa bak Allah, lôn meudoa lôn jaroe mandum." Geumeudoa Abdul Muthalib, neulakèe tulông bak Allah. Nyan, ya Allah, ata Droen, ya Allah, lôn hana kuasa, ya Allah, untuk lôn hadapi teuntra-teuntra nyan. Neumeudoa mak, nyang keujeuet, doa pimpinan dayah, doa abu meucik gampông, doa ulama-ulama, doa teungku imum, doa ureueng beuet mak meutuwah. Cukôp bagaih ijabah mak. Pat dasar. Ha, peulom doa-doa ureueng tuha mak. Neutueng. Tapi doa beugöt. Bèk doa meukabang. Meukabang hasé. Keunan ladôm. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Keunan ladôm. Rabbana lakal hamdu. Amin, dia ikut. Allahumma inna nas'aluka min nar. Nyan tamat tacok geuh ngon kupiah nyan sampai peue warna-warna ma keu Tuhan ka. Tateupeue dah geupeugah. Nyoe hai. Nyoe jeuet. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Barik. Itu amin. Tumpuh. Lagèe ureueng Samadiyah bak gob kan? Na deungo ureueng Samadiyah? Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan, ya Ghafurur Rahim. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Nastaghfirullaha lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wa li jami'il awliya'i wa atqiya'i wa syuhada'i wa shalihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala. Mandum lam gampông, idang aneuk geuh, aneuk ureueng meuninggai keu ideungoe, ma luar biasa doa ureueng gampông. Na beuet ureueng nyoe teuingat. Iji 7 thon bak Malikus Saleh bak Abu Banten. Watèe tanyoe gampông nyoe meusti contoh, boh bèk tapeugah gampông laén, bah. Gampông nyoe cukup peugah kan? Ah, hana peue. Nyoe gampông nyoe, gampông nyoe kon gampông lôn pun, bukan jih gampông nyoe. Ah, meunan kan? Jadi, idang na miet, ban idang ideungoe tanyoe mak, putra atau baja. Oke, ideungoe uman luar biasa doa ureueng nyan ro, oh, po Allah. Mungkin seunang ureueng syik lôn dalam kubu. Peue meunan? Nyoe doa, Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim min sam'in wa basarin wa kalamin. Meucék ulèe nyoe. Wa li jami'il muslimin wa li jami'il mu'minin aw auliya. Idang na miet nyan panton ijak beuet maka 10 thon nyan panton idoa ka beh yah lôn. Hana lé yah lôn. Nuraka iba nyoe, hai men, en, putra. Masya Allah, tinggai roh, oh, Allah doa. Doa, doa. Diperhati, boy kan, boy mong, boy mong, nutup di doa awak nyan, beuke, ada mudah, ada wali jamin in muslimin, wali jamin in auliya, wa syuhada, wa salihin, hin, hin, macam. Abéh, ureueng chik lôn, cit meudoa peugah nyoe. Meumantap cit meudoa. Seunang ureueng po rumoh. Ladôm cit meudoa. Astagfirullah. Pui, banyak. Macam mana? Ladôm iek dan darah yang meudoa keu bak gob. Astagfirullah. Aja mok saboh lé geupo aneuk-aneuk. Astagfirullah. Aja mok geupusing, bulée geupo. Aki geupo. Jamok ka bulat. Geucok jamok dapo-dapo nyang keudroe. Astagfirullah, krik su pingan bu. Gah beungéh. Bukai pun, bukai lah. Nyambut dia mendoa. Astagfirullah. Tengok dia. Itu udah sering. Astagfirullah. Astagfirullah. Baru dia bilang. Biasa aja bang berdoa. Ih, darah. Seumayang meusigoe dah. Mai jeuet aja. Abéh ka khanuri gob bebeng na hanjeuet meukubuet. Nyang lôn peugah putra, meurunoe beuna. Doa, apabila tanyoe meudoa mak, sép syarat geutueng lé Allah. Dan doa nyang nyoe meudoa ka leubeh ilmu, tapi bèk peurijidan. Bèk meudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang beulagak that, ya Allah. Mata nyang beusayu bulat, ya Allah. Kulét beuputéh, ya Allah. Beulagèe boh manok nyan, ya Allah. Nyan keunoe beulagèe boh manok, ya Allah. Beulagak boh, ya Allah. Oh, ibu teupat beulagèe kuda. Nyan tuboh beulagèe Syahrini, ya Allah. Ucap galak, ya Allah." Neubi, ya Allah, ata kala tameulakèe, ya Allah, ya Rabbi, don gun, ya Allah, ilôn rumoh beuluwah, ya Allah. Di dalam, ya Allah, neubi, ya Allah, nyoe TV merek Panasonic, ya Allah. Neubi, ya Allah, moto ilôn Pajero Sport galau, ya Allah. Peurinci that, ya Allah. Meunan tanyoe meudoa nyoe. Ha, bèk, bèk, bèk meunan meudoa ngon Allah. Hana adab. Hana adab meudoa. Meudoa, meudoa, tapi hana adab. Lam doa nyang geususon lé ulama, hana teupeurinci abéh. Hana. Hana ka seubut inoe tanyoe, ya Allah, inong neubi, ya Allah, inong ku beudua boh, ya Allah, mantap-mantap, ya Allah, beulaga-laga, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Meunyoe keunong aki ngon keulimbong beuglue laju, ya Allah. Bèk lagèe aki kèe, ya Allah. Keunong keulimbong meukleukab tu lagèe nyan. Bèk meunan. Bèk meunan dalam doa. Dan bèk singkat that. Meunyoe singkat that meudoa, pih hana kabul. Lôn ju doa, ya Allah, nyoe hana kupeugah lé bak droeneuh, ya Allah, droeneuh maha tahu daripada lôn tahu. Nyan maksud lôn, ya Allah, peue jih dikabulkan. Nyan tidak boleh, mak. Kiban meudoa bak Allah, neumeudoa beuringkas, beupadat, beubeurmanfaat. Ulama hantom geumeudoa soal harta, teungku, hantom. Soal harta nyang hantom geumeudoa ka buah hana, mak. Nyang keujeuet, doa pimpinan dayah, doa abu-abu, doa ulama-ulama, bagaih geuijabah, teungku. Bagaih neutueng, bagaih neucok, mak. Nyan keujeuet, watèe nyan jiteubiet cicém berbondong-bondong. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Awaknyan mak Allah ka lheueh neubertindak kepada pasukan gajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilil. Awaknyan ka ipeugét Allah tipu daya terhadap awaknyan nyang sia-sia. Sehingga neukirém cicém-cicém berbondong-bondong geukalon lé ureuëng nyang Bukét Safa. Peududok ka iteuka putra nyan. Mbantu keu teungku ka cicém tairal ababil bak gaki aneuk batée bebeno. Jitiek ateueh teuntra-teuntra Abrahah. Itiek ateueh kafé-kafé nyang na kapok Ka'bah. Keunong aneuk batée nyan mak. Watée keunong, anco tuboh, ilok, busot blah noe blah déh, lagée ôn kayée jikab lé ula, meunan ruhueng-ruhueng. Gajah nyang tinggai keunoe, nyang seumbah, nyang jisujud teuhadab Ka'bah masa nyan. Watée inak proh, iduek lé nyang tinggai, meunurot riwayat meungatakan, awaknyan mandum, Raja Habsyah, mandum habéh anco. Phak mandum mak. Nyang keujeuet, neuwoe ureuëng nyan daripada rantauan untuk meungungsi, geuwoe Abdul Muthalib langsong bak rumoh Aminah. Tok-tok lam pintoe, neutamong, "Abu ka neuwoe." "Ka sakét nyak Minah?" "Gohlom, Abu. Lôn neuk jak bak Ka'bah siat, ka rindu lôn keu Ka'bah. Lôn meurumpok ngon Ka'bah siat," kheun Abdul Muthalib, gét Abu. Geubeudôh Suwaibah masa nyan mak. Geukheun, "Abu, bék ilée neujak, Abu. Sang Kak Minah malam nyoe sakét. Meunyoe kon teungoh malam, rab suboh eunteuk meunurot lôn nyan, Abu." Geubeudôh Tuan Aminah, "Abu, bék neupatéh. Lôn nyang mumé, kon si Suwaibah, Abu jak hana masalah." Geumeukreueh Suwaibah, "Kak Minah, walau droeneuh mumé, aci neukalon ateueh droe keudroe beda ngon ureuëng nyang laén. Dan dari phon droeneuh mumé, lôn wét aneuk jaroe, lôn tuléh bak cabeueng kurma, gata malam nyoe sakét." Ka jeuet hana treb leupah Abdul Muthalib, sakét Aminah, lahé junjungan alam. Lahé junjungan alam. Lahé u donya Nabi Teungku, dubena patong-patong nyang kafé seumbah anco mandum. Dubena apui-apui Majusi nyang seumbah mandum anco Teungku. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Meukah bak asai mula, suboh seulanyang bak tahun gajah, malam 12 Rabiul Awai, malam 12 Rabiul Awai. Ka nibak thon fil nyan thon gajah, masa Abrahah dijak prang kuta, watée nyan lahé Saidil Anam, apui pih padan nyang kafé seumbah, apui pih padan nyang kafé seumbah. Habéh hanco mandum kafé-kafé, habéh hanco mandum. Apui nyang Majusi seumbah mak hana maté-maté watée nyan lôn jipot beubewan luar biasa. Lahé Nabi u donya, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Telah ada pada diri Rasul uswah hasanah. Akhlak nyang göt mak. Keu Rasul neupeulahé donya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi neupeutrön u donya mak untuk memperbaiki akhlak-akhlak tanyoe mak. Mantong éh deungoe mi? Bit. Baik, dan berangkat. Adik mak meutuwah ayah yang berbahagia, Rasul lahé donya untuk perbaiki akhlak. Jinoe tanyoe bék damai surah bangai. Toh surah bangai, nyoe lôn peugah. Watée na meucikot akhlak Rasul lagée nyoe model, Nabi lagée nyoe rupa, Rasulullah meunoe sifatnya. Ureuëng kheun lam keunawan, oh, nyan Nabi. Nyan surah bangai. Sedangkan Nabi neupeutrön ateueh ureuëng donya untuk memperbaiki akhlak. Rasul mak sidroe manusia lemah lembut luar biasa. Nyoe payah tatiru tanyoe. Nabi lemah lembut sampai-sampai lam perjalanan watée na ambong barang Yahudi, dabeuh-dabeuh Yahudi na ambong lé Nabi mak. Masa nyan Yahudi nyan meucikot, "Hai aneuk muda, na taturi awak nyang nan Muhammad? Ilôn watée kudeungoe nan jih benci that-that. Kok brat marah. Jih tukang peupaké ureuëng mandum-mandum. Jih tukang peunyeumbala, peupisah manusia ngon manusia mandum." Nabi diam seribu kata. Hana neusoe sapeue Nabi tanyoe. Padahai dabeuh Yahudi ka geuhambong masa nyan, Yahudi tuha mak nyang bungkôk. Troh bak tujuan. Alah aneuk muda hai, gata cukôp na göt akai keuh. Hana tom lôn teumeung lagèe nyoe rupa. Hana geuteupeue nyan Nabi nyan. Nyan Muhammad hai turi jih. Beurangkat-beurangkat bak jalan, nyan kah meunyoe meurumpok ngon Muhammad, bèk sampoe kah peugah haba ngon jih. Muhammad nyan bangsat that manusia, ikheun lé Yahudi masa nyan mak. Nabi biasa mantong hana beungèh mak. Troh, hai aneuk muda, ho lé, lôn hinoe. Dong aneuk muda masa nyan, geudong Nabi nyang geuseubut sibagai aneuk muda, neupeutreun barang. Geukheun ikheun lé Yahudi. Watèe Nabi ka neubeurangkat neulalui, dudoe Yahudi nyan tuwoe ju tanyong soe nan. Rasul ka neujak laju, ihôi dudoe. Hai aneuk muda! Neupaleng lé Nabi u likot. Gata soe nan? Lagèe nyoe göt akai gata lôn keuneuk turi soe nan? Geujaweueb lé Nabi, Muhammad. Dapeuh nyang na bak jaroe. Tuboh meugeutar, tuot meutat-tat. Babah itubang tubek, rhot dapeuh nyang na bak jaroe mak. Masa nyan. Keumudian hana treb. Gata Muhammad? Beutôi, lôn Muhammad. Nyang lôn caci nyoe? Beutôi. Nyang lôn peugah peunyeumblah umat? Nyoe, lôn Muhammad. Pakon cit lôn deungoe bak sigop-gop, gata paleng bangsat, paleng brok. Agama gata peue agama Muhammad? Agama lôn Islam. Lôn rot gata, ucap lôn, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Le kafé tamong Islam mak dalam keuadaan karena Nabi itiru ikalon sifeuet akhlaknya. Nyan le Nabi tamong mak. Itanyoe han tatueng lé atra nyan. Itanyoe han lé tamai atra nyan mak. Han lé tapakoe soal nyan. Tapeugah nyan Nabi. Oh. Tanyoe manusia biasa, Rasul manusia biasa pula. Tapi Allah neupeutreun u donya sebagai suri tauladan nyang baik bagi tanyoe. Nyang keujeuet jinoe tanyoe hana takontrol mak. Hana takontrol aneuk tanyoe nyang biet-biet nyang brôk ulèe mantong. Maka awaknyan hana takontrol bak akhlak. Han tatem jok buet lé. Nyoe lagèe dayah-dayah nyoe abana ka geupeudong nyang beususah payah, nyang neubeubandeng tulang neupeuras keuringat uroe-uroe malam. Cuba neuci pike sigoe mantong na aneuk ureueng gampông nyoe nyang gohlom meujak beuet. Gohlom na tanyoe tabri didikan agama keu jih. Maka awaknyan tidak mengenal yang nama gurunya, hai turi lé. Gurèe hai turi awaknyan na, pakon tanyoe hana tatanam akhlak. Maka lôn peugah bak droeneuh, jinoe aneuk dara ikeue-keue ureueng gurèe, ikeue-keue teungku, ijeuet sôk ilu kitab, ikeue-keue teungku, ijeuet pakèk bajèe arat. Ikeue-keue teungku mak, hana lé peuduli, pakon awaknyan tidak mengenal yang namanya guru. Pakon akhlak hana tanyoe tanom lé bak awaknyan, maka tidak mengenal orang tuanya. Le mengenal gurunya, orang tua tidak mengenal. Gurèe leubeh lom, ureueng chik hai kenal. Maka jinoe peugah peristiwa Aceh. Aceh jinoe puntông takue ayah wasoe anu. Nyoe ék rhot kayèe uyueng ah. Nyoe blah deh baju. Nyungkar aki u langèt na jinoe ju bayar awak. Pak. Boh bèk lé, neudeungoe mantong. Bèk, nyoe ka leubeh-beh kala nyoe. Neubeutôi lé ateueh. Neubeutôi? Nyoe droe ka beutôi lé nyoe, meu-ie tai boh lé kiban. Ka boh ie lé boh. Nyoe kape nyang muda na payah tatanyong lé. Nyan bèk neucok ri até lôn lagèe nyoe droe. Beuh, si model lagèe nyoe pun neucok-cok ri até. Keupeue muda na sifat deungon dakwah meunoe teungku kan? Nyoe ié kai peuduek ié muda. Kon ka? Nyoe na peue? Ya kan, leuku-leuku nyoe kujép. Rum, rum, rum kujép. Rupanya hana ék, mana ubah pula. Rupanya silang beutôi. Rum, rum, rum kujép. Pura-pura teuga. Wah, nyan keuh. Aduh, ku nyan yub-yub meunan meunoe. Wah, ku yub keu hék ujong-ujong. Au muda hana jé-jé meunan nyan. Keu barasa ié, barasa ié ma keu hana meuié jé. Ipeuduek muda keu merek sagai nan ka keu ho mai. Nyoe ho bana nyoe ka teumeunak hana mo di. Bukan hana peue nyan atra-atra peugah meunan-meunan, tapi neucok rayeuk di beuh. Ah, bah meunan hana peue. Jika meunan ureueng Aceh. Ureueng Aceh keu nyoe, meunyoe basa Indonesia kiban teumeunak, peue teumeunak basa jauh. Bukan ya, peue nyoe ureueng kedua kali. Hah? Droen niki ié lam laén. Peue nyoe peugah dua gob-gob? Ulôn. Ilu keutat. Aneuk miet mak ilu keutat isok ikeu teungku. Nyan hana akhlak lé ngon gurèe. Ka nyoe. Jinoe ngon ureueng chik na akhlak aneuk miet? Hana. Pakon? Nyan bèk tapeugah aneuk miet. Tanyoe lé payah koreksi diri. Bèk keunoe aneuk palé, aneuk bui, aneuk asèe. Droe asèe tadi. Peue kheun keu aneuk bui, aneuk bui, aneuk droe. Peue aneuk bui? Meunyoe balah ka jeuet, saban dua tu. Jai bui, droe bui. Peue meunyoe meunan mak? Pakon aneuk tanyoe hana bèrèh? Pakon aneuk tanyoe bangsat? Sebab orang tuanya tidak becus dalam mendidik anaknya. Tanyoe hana bèrèh mak. Nyang keujeuet peristiwa Aceh, watèe takalon bak media, meunoe jigantung ulèe aneuk, ulèe mak. Jikoh takue meunoe gantung. Ikoh takue meunoe mat-mat. Pakon? Akhlak hana lé bak aneuk tanyoe. Keujeuet, ka abéh mabök. Pakon awaknyan sampai mabök, mak? Karena tanyoe hana becus, sabab dayah ka lheueh peudong nyoe. Ma mungken geujak lé abana keudéh u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, na aneuk miet saboh?" Ha mungken, mak. Nyoe ka nak jok keudroe keunoe pih hék dibacut. Ilôn ideh na lôn seumeubeuet jak aneuk miet nyang bubena model, bubena rupa. Nyang bubena ulèe lôn seumeubeuet cukup hék, mak. That that nyoe. Nyoe tanyoe, ka buleuen 17 ribèe pih na tapaké keu nunggu. Nyoe. Ayah, ilôn péng buleuen, ayah. Pajan? Saboh rasa buleuen kujok. Padahai ka lhèe buleuen lagèe aku. Saboh rasa buleuen kujok. Tanyong lom, ka uroe malam jak beuet. Ilôn uroe. Ah, uroe keupeue péng? Untuk lampu, pane lampu uroe. Nyan dum nyan mah. Nyan watèe jak jok phôn, "Abah." Kiban? Nyoe lôn intat sagam nyoe gampông jih di meja. Saban ngon ka keunoe mandum. Ah, ureueng awai ka intat nyoe, mak, nyoe lôn peurunoe bak droeneuh. Lôn peugah, ilôn ureueng seumeubeuet, mak. Aneuk miet sampai peunan pun buet, geuceng, oh. Mandum na bilang geuceng. Ah, buat turun. Kok galak kalau keugantengan gob? Bukai lé. Bukai lé, mak. Sampai peunan pun ulèe, mak. Cukup hai. Gurèe geupluek jahé, mak. Geupinah jahé bak aneuk tanyoe. Geupluek jahé nyan. Geupeucarông lé. Tapi dah yum tanyoe keu ureueng seumeubeuet, mak. Nyang keujeuet ureueng awai watèe geuintat aneuk gurèe, "Assalamualaikum, Abana." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Peue na, nyoe lôn nak jok sagam nyoe." Keudeh hai tem jak lé. Ka bangon, ka keunoe mandum, mandum, mandum. Nyan ureueng awai péng 100 ribèe ka lheueh geupeusedia. Saka saboh bungkôh ka lheueh geupeusedia. Bèk wapôh bèe. Oh, halo. Wapôh bèe lé nyoe. Wapôh bèe. Tu bèe nyoe. Kok, kok, kok. Wapôh bèe bungkôh. Hah? Tu bèe bungkôh. Gaya awai. Awai tu bèe bungkôh awai na. Lôn peugah lé Abu Syik lôn awai. Ha, jadi, watèe geujak, nyoe pat, abang nyan baju buta dong nyoe. Hai teuh han geutueng. Sabab ureueng seumeubeuet ka nyan peureulèe aneuk geuh beugeujak keunoe. Bèk lé jahé, bèk lé bangsat, bèk lé dukhat. Nyoe peureulèe ureueng nyang kon saka nyang 500 rupiah kon. Tajok, tapi peurhatian tanyoe. Bunoe buka haba nyoe teuka yôh, teuka yôh. Oke, keunoe jadi. Buka deh. Ya, pada tu, taka nak bungkôh tajok. Nampak bana na kemudahan. Han geutueng bèk, hai mi hai. Hana puah bana cok ju deh. Oh, han geutueng nyan tajok bak umi rumoh. Nyoe péng pun na cok bloe. Hana geutueng. Kon nyang geupeureulèe bak tanyoe. Dukungan beurayeuk. Tapi, walaupun nyang geupeureulèe, karena gobnyan abah geuteuhah, pruet geuna, mandum punggong teubacoe, ateueh nama ureueng seumeubeuet, beuna tanyoe wali murit ureueng pike nyan. Tampông. Nyoe ka deungoe sangok mantong malam nyoe, hai tamong meulimong tan. Buka. Tajok péng nampak abah nam bacut, nampak abi bacut, abah nyoe pat bacut seudeukah lôn bèk, bah di buah mantong bèk beunau. Nyan watèe han geutueng, han geutueng tajulok langkée. Oh, geutulak cit, bèk han geutueng tajulok langkée, julok langkée, julok teuma. Bukan juga, alhamdulillah. Itu bèk selamat. Tu ureueng awai tu pun nunggu tanyoe jinoe pun dah, Pak. Numpang keu lôn keu, nyoe bapak jeuet. Ah, itu jadi. Hom nyoe baroe ni. Kiban-kiban mungken nyoe na. Bukon lom. Nyoe nyang göt-göt keu lôn nyang brôk-brôk lam keudroe ni. Mangat that beuraba. Nyang göt-göt keudroe keu lôn. Nyang brôk-brôk keudroe ni. Bit keuh lé ureueng seumeubeuet, geutimong brôk sabe-sabe bak ureueng. Dicaci luar biasa. Ka ipeugah di dapat jupeng. Ka kaya ka ék moto. Lé teungku bèk ék moto, hana ék moto teungku. Nyang awak-awak ngon sabu-sabu nyan ék moto, jeuet hana peugah sabu. Mé teungku beugueng tangen. Depan di ranté gupé di ranté. Ka seumeubeuet na bicak. Bèk ranté geutekat inong mui kali meulapoh bak meuthèe geuh. Oto mampu dah paceng lam teungku. Nyan buta baba nyoe. Nyan peunyakét deungon nyoe kan. Tapi ganda nyan awak gampông langèt jadi kan ureueng na, ureueng na dicok bijèh mandum. Bukan lé. Nampak nak? Ha, saba ala kadar, tapi kon nyan pengharapan aneuk tanyoe na troh keunoe bèk jahé. Tapeugah salah anak singoh, tapeugah waki, tapeugah jih hana bèrèh aneuk, padahai didikan hana tanyoe tanyoe. Ci nyang menghargai bacut nyoe bèk aneuk miet. Tapeubui 20 droe inan. Lam sidroe kai klik. Teungku! Pakon? Iji pualong teungku. Tadi nyang meuji, keupeue ka bawa ji kah? Iji ngojek lôn teungku. Kiban ngojek keuh? Ikheun keu lôn isambui. Tatanyong, "Eh, kah peue kheun ka kheun keu jih sabe isambui?" Hana jaweueb jih. Ikheun miduek keudroe, meuka salah. Ini mana min? Keupeue kah beungèh ka kheun sambui? Lôn keubah beungèh sabab ayah lôn bensen di pancéng lôn sambe. Nyan tu ka kri ya bladé teungku. Piji bolong. Keupeue ka bawa jih kah? Ah, ni jih keugeulong ya teungku. Pandai bah ka klik mewah po. Bang klik lôn gui geuti. Pandai tu. Wah, nangkrai ku. Kejam ni utai bunga. Oleh nyan lah. Oh, dan ayam. Kupu ka man barang go bika. Kon hana nunggu. Buahnya. Tapi ni lain dah. Kamoe seumeubeuet payah po-po droe. Meunyoe dak, la, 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 dua piyôh keudeh, agak banyak paling. Payah dalam nang sel. Wi lapor. I polisi mereka lapor ijak, itu tugas mereka. Nya. Nak droe beu ipai, kai poh aneuk lôn ipai, teungku jih ipai. Polisi bila dilapor itu tugas mereka. Ijak, ya cok. Beuteungku jih deh. Kamoe watèe batan beupoh-poh droe keudroe, maka jih hai dem jak aneuk miet dum. Nyoe keuh nyoe aneuk. Pakon kah ka geuti ata gob? Mungken peugah awaknyan jih hana sineuk. Hana sineuk ka geuti ata gob. Nyang toh ié sakét ié hai dah beugét. Teungku lôn keunyang teungku. Ladôm bibit sakét. Baik, ayo tu. Meusidroe sakét. Itu inan. Itu inan teungku jih hai. Itu banyak teungku. Aji neubayangkan jinoe gurèe nyoe ma, nyoe teungoh